Child Fund México comparte historias que pueden cambiar tu vida. Jugar con las palabras y sonidos enriquece el lenguaje y creatividad. Además, son una oportunidad para divertirse y aprender. Es por eso que Arturo ha decidido enseñarle a su hijo Diego un juego muy especial. Diego, mijo, ven aquí. Te voy a enseñar un juego mágico con las palabras y los sonidos que nos rodean. ¡Sí, pa! ¿Qué vamos a hacer? Mira, mijo, el juego trata de lo siguiente. Yo voy a decir una palabra y tú debes buscar otra palabra que inicie con el último sonido de la mía. Por ejemplo, si digo gato, tú puedes decir tomate, porque gato termina con To, y tomate inicia con... to. ¿Listo? Empezaré yo. La palabra es tortilla. ¡Ya sé! ¡Llanta! Mi palabra es taco. Pa, la mía es comal. Oigan, los oí. Ya me dieron muchas ganas de jugar. ¿Me puedo unir? ¡Sí! ¿Cuál es tu palabra, ma? Mi palabra es cooperar. La mía, armar. ¡Me encanta este juego! ¡Es divertido! A mí también, mijo. Eres muy bueno para este juego. Sí, este juego nos ayuda a descubrir palabras conocidas y palabras nuevas que podemos enseñar a otros. Ahora te toca a ti y tu familia jugar con las palabras. Cada día y cada momento es una oportunidad para aprender, divertirse y convivir en familia a través del juego. Este proyecto es realizado con apoyo de Fundación Lego.